Janda, bro. Kenapa, kenapa kamu jangan agak ada apa sama janda ya? Ada apa sama janda nih? Halo. Halo. Nama saya Jai. Biasa dipanggil Mas Ganteng. Kalau cewek boleh panggil Bebek. Panggil saya juga boleh. Umur 24 tahun. Pekerjaan Kang Asep. Saya mau cerita dikit boleh nggak? Boleh aja lah ya. Nah gini. Saya kan pernah tuh ngecek AC di rumah cewek. Wow. Cantik lagi. Ya udah sebagai playboy bersertifikat kan. Saya tanya aja. Mbaknya single atau apa nih? Tahu nggak apa bro? Janda. Seriusan, janda bro. Kenapa, kenapa kamu jangan ada apa sama janda ya? Ada apa sama janda nih? Oh enggak. Kadang kan saya sering tuh ngecek AC sampai malam banget. Nah, di rumah janda tadi tuh ya sekitar jam 1 malam lah ya. Enggak dibolehin pulang saya. Curi nginep. Serius. Naksir kamu kali. Bisa jadi. Ganteng. Boleh juga. Ya, orang, ini orang pede banget loh dia nih. Nah, abis ditawarin nginep, kan iman saya terganggu ya. Ini setan udah mondar-mandir nih bisikin. Nginep aja bro. Nah berhubung iman saya kuat, ya udah. Saya memutuskan untuk nginep aja. Kamu kayaknya bukan kamu digangguin janda. Kamu ganggu. Enggak, saya cuma diem aja. Jandanya aja nggak getelan. Itu kamu gangguin janda. Ais nggak percaya lagi nih. Udah, jandanya udah. Mau siap, nyanyi lagu apa? Mau nyanyi lagu Mabok Janda. Nah, ini ditungguin kan lagu-lagu berhasil. Ini ditungguin. Ini pernah kita bahas nih, ada yang berani enggak nyanyiin lagu ini? Latihan belum lagu ini. Lagu ini sering sih saya nyanyiin pas saya ngerjain AC. Itu pelet jandanya itu. Gua baru tahu sekarang. Pantesan janda-janda disildil lu semua. Oke, langsung aja. Mabok Janda. Sudah mabuk minuman, ditambah mampu judi. Masih saja akan tergoda, janda kembang tak sudi ku tak sudi. Sudah banyak buktinya, suami mabuk janda. Lupa kasih sayang, juga tak pulang-pulang. Istri disengsarakan. Lara hati aku, lara hati ku tidur sendiri. Suami lupa diri. Sudah mabuk minuman, ditambah mabuk judi. Masih saja akan tergoda, janda kembang. Cintaku dibagi dua. Bang, ku tak sudi bila akan mau kawin lagi. Judi dan minuman masih ku maafkan, tapi mabuk janda aku tak terima. Lebih baik kita ku bareng saja. Saya pikir dia nyanyinya unik. Justru Juk, gue sedih banget loh, bener. Lu sebenarnya kalau tadi gue merem, asli gue merem nyanyi. Karena kalau lihat muka lu. Ganggu ya. Kenapa lagi ketawa? Ayo, vote, let's vote. Sayang sih sebenarnya, tapi untuk penampilan kali ini ya, gue harus bilang no, tapi gue berharap lu latihan bisa kembali lagi. Kalau dari gue, sorry banget. Gak apa-apa, saya gak dapet golden ticket. Yang penting saya dapet janda. Dadah, pulang.